Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Olha December nisim 31, Wednesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon, janhi olha December nisim 30 nikho chun, Superintendent of Police, SP Kangpokpi lekha ana peuvin, Manipur State Government in, Kanggui gamsung Bungpi lhang sunga um Kuki Village Volunteer ho panmun ho, bunker ho suhsetpeh ding agotnau chungchang thu ho le Kanggui le Imphal East gamgi lah hoa Kuki chate avela agachenlutnau doudalna dinga Manipur State Government in pan alah uva, Manipur Police ho le Centre Force ho dia BSF, CRPF ho le Mahar Regiment ho Bungpi lhanga asollutnau chungchang thu chu SP Kangpokpi in phatah a avetlhahna dingin WKZIC hon ngehna ana bol uve. Meitei thingnoimi hon chuche Kukite chenna gamsung ho chu achesa May 2023 lha sunga ana halchai nung uva, lha 19 nunga chuche gamkai sunga Centre Force ho le State Force hon Kukite panmun ho, bunker ho suhsetpeh tei ding agotnauva chun WKZIC in dohna tamtah ana bol uvin, achesa lha 19 sunga Centre Force ho hoiya um ana hiuva, chuche gamkai sung chu tua toupha tei ding agot u ham, Kuki Village Volunteer ho venbitna noiya khomi ho ahung chenlut nung uva, Centre Force hon tua ibola chuche gamsung ho toupha ding agot u ham tin WKZIC hon dohna jong ana bol uve. Chuche gamkai sung chu Kukite gamsung mongmong ahin, British te vaipoh lai chun chuche Bungpi lhang ho jouse chu Chahsat gamsung in ana hop ahi tin jong WKZIC hon aphongdoh uve. WKZIC hon aseibe nauva chun, galmanchah 6000 le meichang 600000 ana pedoh ho State Government ho le State Force ho chunga keihon tahsanna kanei tapouve tin jong WKZIC hon aphongdoh uvin, chule Kukite gamsunga Centre Force henlang State Force hijeng jongle Meitei kiti tapou chu Kukite gamsunga lutsah ahiuvin tin jong WKZIC hon ana phongdoh uvin, natohna tham bol dinga kigo ho jouse chu Kuki CSO ho, Kuki haosa ho, intellectual ho le church leader ho hetpehna la masat ding ngai ahi tin WKZIC hon aphongdoh uve. Achunga point kipe ho jouse akichepi louva ahile Kukiten kapom louhel diu ahi tin jong WKZIC hon aphongdoh uve. Nam sepai KNF a Deputy Defence W Lawrence Chongloi in gahna thuphon khat ahin sodoh in, gal le tol achelhah jing laitah ahi toh lhonin, kum lui lhahna ahi tia koimachan lamlen pangdung le khosung jenga jong jukham le eltol tah a hinkho manglou dingin hetsahna ana bol tai. Chuche thupeh chu agamkai haosa ho, nute ho le khangthah akiloikhom hon phatah a avetkol uva, seingai louva chon aum ahile Area Commander ho ahiloule Town Duty ho hetsah pai diuvin jong tepna ana bol e. Centre Force hon Hunam a Saibol gamsunga um Kukite panmun ho Hunam a lu tei ding agot jeh uvin, Kuki tahchanu ho toh Centre Force ho nasatah in ana kinoto jing uvin, Centre Force hon tahchanu ho dimlou helin amolchoi houva chun ana jep uvin, tear gas akap khum uvin, asangkhol abohkeh peh u jong aumtan. Chuchan geiya melsetah a tahchanu ho chunga khansetna aneinau chunga Kukiten ipunna thei lheh jeng uve. Centre Force hon numei chunga khut alha u chu angaina hilou beh ahitan. Crime against women, numei chunga khansetna nasatah a aboldoh u ahitan. Nam lamkai, adeh a Kuki numei kiloikhomna hon FIR jihlutna dinga complaint apelut u ngai mongmong ahitai. Chuche chungchang thu toh kisai chun, Kuki Zo Women's Forum Delhi and NCR hon tuni kho chun thuphon khat ana bol uvin, Saibol a Centre Force ho chonvalna ho chu ana phongdoh uvin, sangtah in themmo ana san uve. Centre Force hon Meitei ho tosotna in pan ala uvin, Kukite gamsung lah hon combing operation abol uvin, gam le nam huhna a panla ho mat ding ago uve tin jong themmo ana san uve. Gam le nam huhna dinga panla ho, Kuki Village Volunteer ho chu adelmang suh hel uvin, ahinlah Kukite chunga galbol jing ho, Meitei thingnoimi ho matdoh ding ago pouve tin jong Kuki Women's Forum Delhi and NCR hon aphongdoh uve. Kiphinna bola pang tahchanu ho chunga tear gas akap khum uvin, Kuki numei ho chu akidinte piuvin, avo uvin, numei ho asumolpho uvin, Chutia Central Force ho achalona ho jeh chun Kuki tah chanu ho mi phabep chu khohelouvin ana umlo uvin, gamsung vengbit dinga um ho Central Force hon chutia pan alah u chu aphamo lheh jenge tin jong Kuki Women's Forum Delhi and NCR hon aphongdoh uve. Chule amahon aseibe nauva chun Meira Paibi hon Central Force ho chu akidintepi tengule Central Force ho chatlo ngamin ana um ji pouvin, ahinlah Central Force hon Kukite chungin thagum apan uvin, Central Force hon panpi tum neitah in achon uve tin jong Kuki Women's Forum Delhi and NCR hon aphongdoh uve. Government of India noiya mopohna nei ho le vannoi hopma kiloikhomna hon hiche chungchang thu hoa kholchilna anei uva, Kuki numei tah chanu ho chunga khansetna bol ho chu themmo chan uhen lang, Kuki tah chanu ho chungin thu adih in tanpeh uhen tin jong Kuki Women's Forum Delhi and NCR hon aphongdoh uve. Chule amahon aseibe nauva chun Government of India noiya Ministry of Home Affairs ho le United Nations Human Rights hon agangthei pena pan ahinlah uva, Kukite chunga khansetna kibol ho hi themmo achanna diuvin ngehna jong ana bol uve. Kuki Women Organisation for Human Rights hon jong tuni khu chun thuphon ana bol uvin, Saibol gamkai sunga Central Force ho khansetna ho themmo ana chan uve. Central Force ho tah chanu ho chungin khansetah in achon uvin, avon ho abohkeh peh uvin, thagum soh in pan ana la uvin, chule tear gas ho ana kapkhum uvin, mihem chunga khansetna lentah ana boldoh tauve tin Kuki Women Organisation for Human Rights hon themmo achan uve. Central Force ho CRPF hon tah chanu ho chunga khansetna tamtah aboldoh nauva chun, gam ngailu tah chanu mi tamtah ana kitongkha in, amaho chu Nemnei Chingguite kum 22, Lhingnei Kimtouthang kum 29, Lhingnei Lamguite kum 45, Veilhing Haolai kum 60, Lhingnem Hangsing kum 50, Hoichin Khongsai, Lamneimoi Doungel kum 22, Ningjalam Haolai kum 45, Ninei Khongsai kum 26, Mary Guite, Phalkhutin Parte kum 45, Nemneithem Touthang kum 30, Esther Baite, Nining Mate, Nemneilhing Haokip kum 25, Ngaikhuning Khongsai kum 45, Vahsi Baite le Tingboi Khongsai, agoma tah chanu mi 18 kitongkha hidanin Kuki Women Organisation for Human Rights hon aphongdoh uvin. Ahinlah tuni kho a kitongkha tah chanu chu agoma mi 41 hidanin akitongkha ho list kimuna chun ana sun uve. Central Force ho achalona ho chu Meitei ho apanpi nau khat ahi tin KWOHR hon aphongdoh uve. Tuni kho Olha December nisim 31 nikho a Central Force ho chalona ho chungchang thu a phatah a kholchilna nei hen lang, chutobanga chon ho chunga gotna pe hihen tin jong KWOHR hon aphongdoh uve. KWOHR hon tah chanu ho hansanna le apanlahna ho chungin pachatna sangtah ana peuvin, chule KWOHR in Saibol Tuichin vellah a ho kadinpi jing ding u ahi tin jong aphongdoh uve. Kuki Women Union General Headquarter in jong chuche thilsoh chungchang a chun phamosah nau thu ho tuni khu chun ana phongdoh uvin, KWU General Headquarter in aseinauva chun, Saibol Tuichin gamkai sung chu Kukite gamsung buffer zone khel lampi a um ahi tin aphongdoh uve. KWU General Headquarter hon aseinauva chun, Meitei terrorist hon Kukite suhgamna dinga eihin bulu u chu Central Force hon ajahda pouvin, buffer zone ahin khokhelsah uve. Ahinlah Kukite kiveng maimai a kaum jing lai uvin, ka bunker ho suse ding le keiho kakivenna ho jouseu, defence ho jouse suse dingin Central Force ho kagamsung uvin ahung lut uve tin jong KWU General Headquarter in aphongdoh uve. Central Force ho chalona ho chunga Government of India le Human Rights kiloikhomna ho, chule vannoi kiloikhomna hon pan ahin lah uva, Central Force ho jeh a thuh hahsa thuh ho, Kuki tahchanu ho chung le Kukite chunga thu adih a tanlhahpi ahina dingin KWU General Headquarter in ngehna jong ana bol uve. Gal le tol lha 10 le lha 9 che nunga Central Force hon buffer zone avenbit jou lou uva chule Meitei hon Kuki ho ahung buluna ho Central Force hon atutang jou lou uva ahile Central Force hon buffer zone dalha uhen. Chutile ka volunteer hovin keiho venbitna dingin pan hin la thei tauvinte tin jong Kuki Women Union General Headquarter in aphongdoh uve. Kuki Inpi Manipur in jong thuphon ana bol uvin, Central Force hon Kuki tahchanu ho chunga achalona ho, akhansetna ho chungin sangtah in themmo achan uve. Centre Force ho thu adih a bol ding ho le mipi ho vengbit dinga um ho chun, jat le nam kikah a panpi tum neilouva pan la diu ngai ahin, chule thagum soh a pan la ding ahipouve tin jong Kuki Inpi Manipur in aphongdoh uve. Buffer zone jabol ding le phatah a jui ahina dingin Kuki Inpi Manipur in ahetsah uvin chule Kukite bulu jing Meitei thingnoimi ho galmanchah ho Centre Force hon achom thengpeh na diuvin jong Kuki Inpi in ahetsah uve. Government of India in chuche Centre Force ho chalona ho angahsah loina diuvin jong Kuki Inpi in tepna anabol uve. Chule thusoh kimu khat chun aseina, Saibol gamkai sunga lut dinga kisa ho Centre Force ho akinungkhin lou uva, withdraw akibol lou uva ahile, Committee on Tribal Unity, CoTU in National Highway 2, Dimapur Road a indefinite economic blockade kibol ding ahitai tia gihna anabol nung jing uvin jong, Centre Force ho withdraw akibol talou jeh uvin, Kuki chate chenna gamsunga economic blockade achelhahpi tah diuvin Committee on Tribal Unity in hetsah thuphon abol tauve. Economic blockade akipat toh kilhonin, vanpo gari truck ho jouse chesah talou dingin Committee on Tribal Unity in thu ape tauve. CoTU hon tuni lha economic blockade hi NH2 gamgi phai mun le Keithelmanbi Military Colony, KMC muna achelhahpi diu hidan in jong kiseiye. Kuki Inpi Manipur General Secretary Pu Khaikhao Gangte in tuni khu chun Kuki Inpi Manipur President henga General Secretary hina a kona haina dingin lekha anapen. Kuki Inpi General Secretary kahina a konin neilha ong tauvin tia kithumna anapelut ahi. Chuche kithumna lekha pelut chu Kuki Inpi Manipur bahkai ho jouse copy khat cheh anapen, ipi jeh pentah a, gal le tol laitah a, Kuki Inpi Manipur General Secretary in haina lekha pelut ham, ajeh dihtah het ahipoi. Chuche haina lekha pelut chu Kuki Inpi Manipur President in asanpeh lou hidan in jong kiseiyin, ahinla official tah a apom louna thu ho asodohna vang akimupoi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.